Знауыры поселочы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд Ленингоры районы сфӕлдыстадон къордты равдыст. Мадзал дарддӕр кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны акт райсыны бӕрӕгбон. Ацы нысаниуӕгджын бонмӕ Ленингоры районы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль Чысангом, музыкалон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ ма районы хӕдархайгӕ къордтӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ. Артистты фарс балӕууыдысты Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз, йӕ хӕдивӕг Дэвид Зерезо, афтӕ ма Ленингоры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Жанна Епифанова, Ленингоры культурӕйы хӕдзары директор Илхъанты Нуну ӕмӕ ансамблы аивадон разамонӕг Битарты Георги. Ленингорӕй Знауырмӕ дард фӕндаг у, фӕлӕ фӕлладмӕ нӕ кӕсгӕ артисттӕ зӕрдиагӕй рахӕссынц поселочы сӕйраг сценӕмӕ, банысан кодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз. Ленингоры районы ӕрцыдысты Знауырмӕ Хурыскӕсӕнӕй Хурныгуылӕнмӕ Ирыстонӕй цӕмӕй абоны бон иумӕ афтӕ рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй снысан кӕной. Стыр бузныг уын иу дӕр, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Ленингоры администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Епифанова Жанна, Жанна Владимировна, стыр бузныг уын Лениды Знауыры районы культурӕйы сӕргълӕууӕг. Алкӕмӕй стырдӕр бузныг та Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг областы Алан Тамазы фыртӕн. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд артистты арӕхстдзинад, уый та бӕрӕг уыд сӕ къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъарм зӕрдӕйы равгӕй. Концертон программӕ уыд хъӕздыг алыхуызон номыртӕй куыд кафт, вокал, афтӕ ма музыкалон-инструменталон хайӕ дӕр. Там чудо озера искрится, там сладкий горя нет. Там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет. Хохӕй хурыскаст ӕрӕбабон, Тар талынг ӕхсӕвы фӕстӕ Фыццаг ныфсвӕрӕг хуры тын Алы хӕхтыл зӕд Сфӕлдыстадон уазджытӕ зӕрдиагӕй сӕмбӕлд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Уый районӕн балӕвар кодта зӕрдылдарӕн лӕвар ӕмӕ артисттӕн та радта бузныджы гӕххӕттытӕ национ культурӕйы хайбавӕрды тыххӕй. Иуылдӕр хъуымацы хорздзинад кӕрӕдзийы тауӕм. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕд уыной, куыд рӕсугъд акъалайы нӕм стыр кӕны, куыд бирӕ нӕ бон у ӕмӕ мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, кӕд уыйонг башыди хъуыддаг, уӕд цы совместный концерттӕ сорганизовать кӕныстӕм Ленингор, Заурский район, концерт нейтральный, Ансамбль Чысангомӕн ис рафӕлгъаугӕ репертуар, кӕцы сбӕлвырд ис бирӕнымӕц концертон мадзӕлтты фӕрцы. Уыцы иу рӕстӕг хореограф Мӕлдзыгаты Асланы разамындӕй куыст цыд ног аивадон номыртыл. Зӕгъын хъӕуы, Знауыры районы культурӕйы хӕдзары къордтӕ дӕр ӕрӕджы кӕй равдыстой сӕ арӕхстдзинад Ленингоры районы. Кокойтӕн Желаустаты Зауыр, Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй къуырийы цаутыл афӕлгӕстӕн.